Дан Инмарлы, асьмеос туннэ вераськомы Инмарлэн кылаз гожтэмын вал: Иисус аслэсьтыз дышетскисьёссэ, вӧсяськисьёсыз ӵошатэ сылалэн. Сылал тодмо со, сылал асьме котькуд кухняын, дорын вань, солэсь ужзэ асьмеос адӟиськомы, но сылал аслэсьтыз ужзэ лэсьтыку куара поттэ-а, куаш поттэ-а со, пӧзе, бугыръяське, сюла, чырыкъя или ӟукыртэ ужзэ лэсьтыку? Уг, озьы ведь? Шыпыт. Яке сӥлез, яке бакча сиёнъёсыз асьмеос сылалтӥськом ке, отын солэсь ужез уг но адӟиськы. Но аслэсьтыз юн, пыдло и надёжно лэсьтэ со. Вот Иисус черкез, аслэсьтыз дышетскисьёссэ шуиз, и мед луоды сылал. Малы таӵе тема, али дуннеын тани, шуом, ортчись, бугыръяськись учыр, куке адямиос ог-огзэс тышкасько, кин ке но со виыло, кин ке но война понна куаш потто, кин ке но солы пумит, кин ке но со уродэн, кин ке но со позор, кин ке но ещё мукетыз. Но таӵе вакыт дыръя асьмелы, вӧсяськисьёслы, асьмелы кызьы возьыны? Мынам сюре кыӵе ке но, шуом, кылъёс та дуннеысь, новостьёс учко. Ещё мае ке лыдӟо соос, интернетын пуко. Отын сомында, сомында информация лыктэ. Визьдэс сюлэмдэс сапталоз. Адямиос уз валалэ, шуом, кызьы соос сыӵе умойтэм азе сюризы. Да. История возьматэ, тани Вуж Сӥзёнэз асьмеос адӟиськом, отын туж вал ожмаськонъёс, вир кисьтонъёс. Али одӥгез книга, Лыдпусъёс, Числа, отын, Судей книгаын адӟиськомы, кӧня соос Инмарлэсь кылзэ палэнтыса, асьсэзыз ушъязы, мукетъёссэ кулытъязы. Маин со быре? Быдӟым ожен, граждан ожен. Куда? Вал одӥгез выжы Израиль калыкын, ну-ка, семьяын но кусып куашкаськем ини. Левит вал. Аслаз кышноеныз кусып мар ке но ӧз тупа, соиз куатаськыса, аслаз атаезлэн юртаз кошкиз. Да. Но кӧня ке дыр ортчыса, кузпалыз левит, священник, кудӥз сылал луыны кулэ, кудӥз возьматыны кулэ дуннеез, кызьы адямиослы образэз. Отын ӧй вал порядок. Но со мынӥз кузпалыз доры, кышноез доры. Кузпалызлэн атаез шумпотӥз, то оло, эмеспиез дораз берытскиз, уг лэзьы, учком со, кӧня нунал возиз, ещё сиське но, ещё улэ, вот, лэземез уг поты, кусып тупа. Шуиз, таяз пе ум ни кыле, кошкомы. Ӝытазе луэ али. Ну, мыно. Вуизы одӥг интые, одӥг выжые, тодӥськоды со учырез. Левитэз куро воргоронъёс, кышномурт интые. Отын калык йыгаськыса ни ӧсыр, со аслэсьтыз кузпалзэ сётӥз. Тодмо со учыр, тодӥськоды, аслам кылын верасько. Ӵукна уже кышноез ӧс дорын, пограмын вал, куштэмын, саптэмын, но кулӥз. Левитлэн ужез потыса, Израильын пе таӵе ужез адӟем вань-а? И 12 люкетлы кутса со былӥз Израиле. Мынӥзы со выжые, со адямиосы, кудъёсыз тае пе лэсьтӥзы сётэм милемлы. соосыз гинэ. А быдэс выжы пумит султӥз. Ну, со учырез ӧз сётэ. Луиз ожмаськон, весь вань калык, и отын ӧз ни валалэ, кин янгыш, кин янгыштэм. Кӧня пичи гинэ вир кисьтон луиз ке, йыркур вир кисьтон луоз, но одӥг вакыт дугдӥськизы, шуизы: дугды, асьмеос мар дауртӥськом, одӥг выжы быроз. Одӥг выжы быроз. Со Библиысь история. Дугдӥзы, со шедьтӥзы решение. А шуизы вал: ми асьмелэсь нылъёсмес со выжылы ум сётэ. Со выжылы ум сётэ, соослэсь нылъёссэс асьмелы, пиосмылы кышно ум басьтэ. Да. Чуть бырыса ӧз кыле, но одӥг вакыт дугдӥзы, соос малпаськизы: ми мар дауртӥськомы, выжыез быдтӥськомы. И умой решение кутӥзы, кутӥзы. Со выжы быдэсак ӧз быры. Ну вот Иисус музъемез кельтыку со таӵе чуръёсыз вера. Адямиос цитировать-то, верало сое трос, али Матфейлэн Евангелия, 28-тӥ люкет но 18-тӥ кылбур вера. Матэ лыктыса Иисус соослы шуиз, то дышетскисьёслы: инмын но музъем вылын но мынам котькыӵе кужым сётэм мыным. Татын кужым гинэ, но ӟучаз: приблизившись, Иисус сказал им: дана мне всякая власть на небе и на земле. Ана, инбамын но музъем вылын Христослэн, Инмарлэн властез. Таӵе бугыръяськон вакыт асьмеос кытын интымы? Кинэ ке янгышаськом, кинэ ке ещё ултӥяськом, кудӥз шонер или адями кулэ ке, шумпото, мукетъёсыз, ух, бӧрдо. Яке кудӥзлэн ке вирыз гордгес, яке мукетызлэн вирыз лыз или ву кадь. Мусульманинлэн или удмуртлэн, ӟучлэн, украинец или со мукетызлэсь вирзы яке мукет, одӥг кадь, ваньмыз кылдытэмын. Но куке адямиос даурто, шуом, та дуннеын вераса, куке соиз, вот, адямиос урод, соиз урод, сое быдтымы ке, умой луоз. Быдӟым ож, берпуметӥ, куке со 40-тӥ аръёсы ортчем дауре. Кызьы луиз? Адямиос кылзӥськизы, вот, со Израиль, еврейёс, янгышез, соосыз быдтымы ке, ну, соос туж умой луоз. Да ведь сыӵе пропагандалы даже черк пумит султыны ӧз быгаты. Веразы, пыриз соослэн сюлмазы, со вот, соослэн сылал быриз. Быдэсак со шаерез, дуннеез басьтӥз шайтан. Вот кин виыны адямиез дауртэ, Иисус вераз, Иоаннлэн Евангелиез гожтэм 8-тӥ люкетын, иудейёс вал, кудӥз со тоже Иисусэз дасесь вал изэн лэзьяны. Вот соослы шуэ, 8-тӥ люкет, 44-тӥ кылбур. Озьы меӵак вера Иисус: тӥляд атайды дьявол, тӥ асьсэдыз атайдылэсь кулэ каремъёссэ быдэсъяны турттӥськоды. Со кутсконысен ик вал адями виись вал. Зэмлыкысь сылыны ӧз быгаты со, уго со бордын зэмлык ӧвӧл. Ӧрекчаськыкуз со аслэсьтыз вера, со уго эрекчаськись, эрекчаськисьлэн атаез. Одӥг адями шуиз, куке ожмаськон ож луэ ке, нырысь быре, нырысь пе ожмаськон дыръя кулэ зэмлык. Вала. Кин адямиез виыны дауртэ, аслэсьтыз матысьёссэ, Иисус шуиз: атайды дьявол, со адями виись. Озьы ик Иоанн аслаз нырысетӥ гожтэтаз вера, нырысетӥ Иоаннлэн гожтэтэз, куинетӥ люкет но 15-тӥ кылбур. Агай-вынъёс, сое адӟем потӥсьтэм карись мурт адями виись луэ. Нош тӥ тодӥськоды, адями виись мурт бордын бырисьтэм улонэз ӧвӧл. И ӟучез: всякий ненавидящий брата своего есть человекоубийца. А вы знаете, что никакой человекоубийца не имеет жизни вечной, пребывающей в нём. Адямиез виыны дауртӥсь адямиос, кудъёсыз тыршо, Инмар эксэйлыке пырыны уг быгаты. Но табере асьмелы, христианъёслы, кызьы асьмемыз возьыны вӧсясьёслы. Иисус вайиз яратон, весь вань адямиос понна со кулӥз. Кирос вылын кортчыкам дыръя со аслаз палачъёсызлы кыӵе кылъёсты вераз: Инмысь Атае, простить кар, уг валало, мар дауртэмзэс. Вала? Дан Инмарлы, со шедьтӥз кужым. Быдӟым Отечественной война дыръя но, кызьы шуом, куке вань сыӵе свидетельствоос, куке еврейёсыз шуизы, вот соос урод адямиос, соос, соин валлин быдэс дуннеын умойтэм, соос ӧз ке луэ висьыны, милемлы умой луоз, соосыз быдтоно. Адямиос оскизы, кутскизы соосыз вилыны, одӥг интые люкаса нуыны. Кудъёсыз оскизы, соослэсь ваньбуръёссэс, мукетсэ вал уробоосын октыса квартираоссэс, мебельзэс, дӥсьсэс асьсэлы басьтыны кутскизы. Сётозы пайда адямиослы. Но вал кудъёсыз ӧз кышкалэ, кин, шуом, ватӥз. Ватӥз, кулонлэсь утиз. Асьсэос тодӥзы ке, соосыз но виёзы шуыса. Да. Соос ӧз кесяськы, ӧз тышкаськы, но аслэсьтыз ужзэс лэсьтӥзы. Даже вань со адямиос, кудъёсыз Быдӟым Отечественной война дыръя семьяос утемын вал фашистъёслэсь ки улысьтызы. Собере соос кошкизы мукет интые, али улэп луэм дыръязы соос шедьто асьсэлэсь утисьёссэс, и пунэмез берыктӥське. Но со адямиос, пе, милемыз шимес ужлэсь утизы. Со нылпиоссы, нылпиоссылэн нылпиоссы ещё тодазы ваё, ӟечсэ лэсьто. Инмар эксэймес бакель мед кары, сюлэм асьмелэн лекыныз медаз пыӵа, медам пачылме соин. Вот адямилэн пушказ маин тырмемын, солэн природаез маин адӟиське. Марклэн Евангелиез таӵе чуръёсыз Иисус озьы ик вераз. Марклэн Евангелиез, 7-тӥ люкет. 7-тӥ люкет, 21-тӥ кылбур но 23-ез. Малы ке шуоно, пушкысь, адями сюлэмысь пото урод лек малпанъёс, азён, калгон, сьӧлыке пырон, азыса-калгыса улон, адями виылон, лушкаськонъёс, кузьым октон, уродлык, кеськич, азыса-калгыса, юрӟым улон, кӧтпосэн улон. Ваньмыз та Инмарез сантэма. Вылтӥяськон, визьмаськон, визьтэмъяськон, ваньмыз со адямилэн сюлмысьтыз потэ. Да. Куке мыскылъяса вераськон, мукетсы, мукет адямиез серекъян, весь ваньмыз со одӥг пол пунэмын берытско. Адямилэн пушкыз, кыӵе со дӥсяськемын, кыӵе ветлэ, соиз ӧвӧл, мар солэн пушкысьтыз потэ, со сапта. Вот. Асьмемыз Инмармы мед утёз та событиос дыръя, асьмелэсь палэнтӥськыны ум быгатэ, шуом, кин ке но новостьёс кыломы, ещё мукетсэ, асьмеос Иисус шоры учкыны мед быгатомы, сюлэммес каньылэн утьыны мед быгатомы. Кинлы ке юрттэт кулэ ке, мед быгатомы юрттэт сётыны, ӟечлык. Но весь вань вылаз, музъем вылын но, инбамын, Инмар киын. Ода. Вӧсяськыкуды но, шуо, со Инмар мед лэсьтоз порядок, ӟечлык, сузялоз, куке адямиос уг ке валало, уг ке валало. Инмар тылын, зурканэн, ещё маин ке со чылкытатэ, улля, чтоб адямиос мед быгатозы ӧпкелыны. Иона пророк капчи вал, шуэ, мынӥ Ниневие. А Ниневие, Израиль калыкез, еврейёсыз, шуом, ултӥяса возиз, соослэн вал тушмонзы. Иона соин со пегӟиз, ӧз мыны. Ионалэн сюресэз асьмеос тодӥськом, кыӵе Инмар сое нуиз, мын, шу, вера Ниневие, мед ӧпкелоз, ӧз ке ӧпкелэ, ещё 40 нунал со куашкатэмын луоз. Да. Со вал тушмонъёс Израильлэн, но аслэсьтыз пророксэ быръыса, мыныны косӥз вераны. Да. И ожмаськон дыръя, шуом, не только ожгарчиос, солдатъёс гинэ быро. Соин ӵош попутно кин ке но, шуом, сӧсырме но, пиналъёс, пересьёс, ещё кин ке, со неизбежно. Соин ик сюлмын-лулын асьмеос мед быгатомы вӧсяськыкумы, мед Инмар бакель кароз асьмелэсь черкъёсыз, Христосэз тодӥсьёс, Евангелиез тодӥсьёс ог-огзылы умойтэм кылъёс медаз вералэ. Вала, тон умой, соиз тӥ сыӵе, таиз таӵе, со Инмарлэсь ӧвӧл. Асьмеос сылал кадь мед луом, асьмелэсь ужмес, мае сётӥз Инмар, лэсьтыны, ужаны, каньыллык мед луоз. Асьме котырын со луоз соку каньыллык. Вала, сӥльез сылалто ке, со уг ни сисьмы. Но со свежий ӧвӧл ни, но со озьы сисьмемын ӧвӧл. Куда шорез кылемын, кытын вань сылал. Яке, шуом, бакча сиёнэз, огуречез, яке помидорез асьмеос, яке губиез сылалтӥськом ке, со свежий-а? Нюлэскысь кадь, или вайысь шышкалтэм кадь? Ӧвӧл, со свежий ӧвӧл, но со сисьмемын ӧвӧл на. Сылал озьы дугдытэ куашканлэсь, быронлэсь. Вот черк, асьмеос святойёс, Иисусэз тодӥськом ке, сюлмамы, ну, бугыръяськонлэсь, сисьмонлэсь, уродлэсь, вир кисьтонлэсь, ог-огез тышкаськон, йыркуръяськон мед дугдоз. Да? Вот асьмелы сыӵе уж сётӥз Иисус Христос, асьмеос Святой Духен ке. Вот. Бакель мед кароз, табере мон быдто, вот ещё апостол Пётр вера, нырысетӥ гожтэтаз Пётрлэн, ньылетӥ люкет, таӵе кылъёсыз. Пумаз сэре вӧсяськомы. Нырысетӥ гожтэт Пётрлэн, ньылетӥ люкет но 11-тӥ кылбур. Вераськод ке, Инмарлэсь кылзэ кадь шонер вера. Ужаськод, тыршиськод ке, ужа, тыршы сыӵе кужымен, кудзэ тыныд Инмар сётэ. Котькудӥз но котьку Иисус Христос пыр Инмар данъямын мед луоз, солы пумтэм вамышъёсын дан но кужым. Аминь. Эн ӟучез. Говорит ли кто, говори как слова Божии. Служит ли кто, служи по силе, какую даёт Бог. Дабы во всём прославился Бог. Не адями, не кин ке, не кыӵе нация, а именно Инмар через Иисуса Христа, которому слава и держава во веки веков. Аминь. Асьмемыз Инмар чылкыт мед утёз, медам саптаське, вӧсяське. Власть Инмар киын, музъем вылын но инбамын. Власть понна тышкаськыны, лекъяны соосыз ӧвӧл, но вӧсяськыны со асьсэлэсь полномочизэс, кудӥз сётэмын Инмарен, мед быдэстозы. Аминь. О вылысь Инмар, дан но тау кароно, Иисус. Ми тон азьын сылӥськом, бакель кар милемыз, Инмаре. Тынад ӟечлыкед, дэлетэд мед луоз. Ми тыныд вазиськом, тыныд тау кариськом. Дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумозь. Аминь.